My dear students, welcome to my channel. Angang sa mitay mayak tamnaba mapi lairik hairiba lairik sigi taramathoi suba channel da sarna kun suba para page number 33 mapung mayak na luansum waina sijinabagi mawong hairibase sargi mamangi class haibadi taramathoi suba channel or taramathoi suba class ta tawkhre aduga sargi channel sigi tarani thoini suba class waina ngasi makha lawthagadoribasina karamba parano haiba matamsdaida kunga mathoi suba para ko kunga mathoi suba para page number na 34 gantare ko ngangja kunga mathoi suba para ko kun mathoi suba para page number 34 gantare ko ngangja hariba amuka somsom hanjalanjan haragya ko som kun mathoi suba para page number kuntra ga mari suba staida tamgadoriba parajna mapung mayaka loinana saitab amasung luansum sijinabagi mawong amuka harke ko mapung mayaka loinana saitab amasung luansum sijinabagi mawong nahangai khoina tamamba nahangai khoina paramba taamba parado madudagi pura contrast ni ko ngasi lakadu jangangja Kwai pasta mapung maya kunga tareti matang datame ko adagi saitab maya nipal luansum maya nipan tamkre loina na mapung maya kunga tareti daida saitab maya nipan do hapsan bamatam da karam ba khwanthok lakpa ko takpa loikre gandai ko loina na hausi amu lakadori bazina mapung mayak ne saitab mayak ne luansum mayak ne ahum je punsila kandana karamba khwanthok lake karamba mayak lake haibado amu lakadoi ba gyantare ko ngang amu ko harake ko hana tamamba paraduna mapung mayak kunga tariya tudaida saitab mayak singja hapsilaga karamba khwanthok lake haidana tamamba ko aduga hauji lakadoribajina mapung mayak ne saitab mayak ne luansum mayak ne ahum je tapnarakanda karamba mayak ko karamba wahai karamba khwanthok lake haibadugi matangda tamakadeba tentare ko mapung mayaka loinana saitab amasung luansum sijinabagi mawong aduna hayang paikhada question oina tarakpa yabagi mawong do hairage ko haibadi paikhada question oina hangakpai mawong tuna ne mapung mayaka loinana saitab amasung luansum mayak ko yawba wahai ahum iu manga iu natragana khara iu haidana hangakadoiba amuka harake ko mapung mayaka loinana saitab amasung luansum mayak yawba wahai ahum iu manga iu natragana khara iu haidana hangakaneba gantare ko ngangja mapung mayaka loinana saitab amasung luansum mayak yawba wahai ahum iu manga iu natragana khara iu na hangakaneba question gantare ko question gantara manina magi pakhum hairage ko kok hariba mapung mayak se masdai daida wana hariba saitab mayak simane kok luansum hariba luansum mayak ne ahum je punsila kanda kok laeba kok wana kok luansum kok mapung mayak yawre saitab mayak yawre luansum mayak yawre mathangda lai ko inap lai luansum natra lai inap lai luansum lil sidaida ju mapung mayak su yawre saitab mayak su yawre luansum mayak su yawre adagi mathangda mu yang una mit luansum ko
yang una milon sum je punsil kanta yang una milon sum yum mana la kana ba ko yang una milon sum yum mana la shaida yang sina mapung maya wara una sina saita maya wara milon sum jina lon sum maya wara aduna mapung maya saita maya amadi lon sum maya loina na ba yaw ra ba kyan tare ko mathangda zil ina palon sum ko zil ina palon sum jina zip la ko zil ina palon sum jina zip kyan tai ko zil jina mapung maya wara ina psina saita maya wara palon sum jina lon sum maya wara aduna zil ina palon sum zip la ko mathangda daw wana nalon sum ko daw wana nalon sum jina don la ko don daw wana nalon sum don sidai da ju daw jina mapung maya wana psina saita maya nalon sum jina lon sum maya mathangda pa ata tilon sum pa ata tilon sum pa lai ra ko saita pa jina mapung maya lai ra atap sina saita maya lai ra tilon sum jina lon sum maya lai ra mathangda sil yana ngawlon sum sil yana ngawlon sum ko siang lai ra ko sil jina mapung maya wara yana sina saita maya wara ngawlon sum jina ko habadi ngawlon sum jina ko khoina kari hai pare nung hai na pare na tra tuga siang sil yana ngawlon sum habadi nung ko mathangda ngawlon sum kyan tare ko sai mapung maya lai re saita maya lai re lon sum maya lai re mathangda khau wana i ko khau jina mapung maya lai re wana psina saita maya lai re aduga i jina lon sum maya lai re kyan ta ba aduna ahan da piri ba jing jina ko lai yang zil daw pa sil khau jina mapung maya nga tani aduga wana ina una ina wana ata yana wana psina saita maya nga tani aduga ko lon sum lai lon sum mit lon sum pa lon sum na lon sum til lon sum ngaw lon sum i lon sum hari ba jing jina ko lon sum maya nga tani ko ngang ja lai re ko aduna hayang parikya da hanga ko doja amukan harake ko mapung maya ka loina na saita amasung lon sum yawba wahai iwan haraga de sila ko deba ko lel yum jib don pa siang khoi haidana la ko deba dan dare ko shaida do magi lon sum ya nipan de don pira ko lon sum lai lon sum mi lon sum pa lon sum na lon sum til lon sum ngaw lon sum i lon sum yare ko mangja khangani ko hayang angja question da amuka jo haige ko kogi mapung maya ka loina na saitap amasung lon sum maya yawa wahai iwan haraga de si khum ga deba yarani ko adudi mathang page number ko 30 ga phak ta mu hang to ko ngangja page number 30 ga phak mapung maya ka loina na saitap amasung lon sum sijina bagi mawong makha sathara ini ko sama nai ko mapung maya ka loina na saitap amasung lon sum sijina bagi mawong kendare ko ngangja para ke ko mapung maya ta atap ka loina na lon sum sijina ba ko sidai de lai je mapung maya kun ga taria lai re saita maya kaya lai hai gre ngangja saita maya kaya lai hai gre nipa natra saita maya nipa lai hai gre ko saita maya nipan du gi i hal han da saita maya ti atap ne ba natra aduna hari banga sai gi mapung maya kun ga taria to
madudayda atap hariba saitab mayakse masijiga loinana luansum sizinaba lakadeba yantare ko angangja koige mapung mayak kunga tares daida saitab mayak yantare ko angangja mun tahu ko mapung mayak kunga tares daida koige saitab mayak nipan do saitab mayak nipal do gi manungda ihalhan ba saitab mayak atap hariba saitab mayak se masijiga loinana ne luansum sizinaba haibadi mapung mayak kunga taria tudagi khoina launingba mapung mayak ama laurani aduga saitab mayak ki ahan ba saitab mayak atap tu maga laurani aduga luansum mayak singdo hapsela kanda karam ba khonthok lake karam ba wahi lake haibado yanggadeba ganda ko ngaja muna tahu ko mapung mayak kunga taria tugi manungda launingba mapung mayak ama staidana atap hari ba saitab mayak se hapsela neba ko atap hari ba saitab mayak se hapsela gana luansum mayak amu hapsela pa aduga karam ba wahi karam ba khonthok lake haibado yangaja gantai ko ado hayang paikha da la ka do ba question na mapung mayak ta atap ka loinana luansum mayak yauba wahai iu haraga de shi ka do ba amuk ka harke ko nganja mapung mayak ta atap ka loinana luansum yauba mayak khara iu ama iu ani iu ahum iu khara iu haiba matamda question dugi matungina mak pirakana ko question dugi matungina mak pirani aduna pira iba mak dugi matungina no edong khomo ba yantare ko adu question di yantare ko lasu no ka harke ko mapung mayak ta atap ka loinana luansum yauba ko wahai khara iu wana hangakane ba yantare ko adu de hairage ko sil hariba mapung mayak saida tinsile atap hariba saitab mayak sa tinsile aduga amusu tinsile ko luansum hariba luansum mayak sa amu tinsile aduga sa sil atap ko luansum sa la natra mapung mayak sil hari jibajima laire mathangda atap hariba saitab mayak sa laire mathangda ko luansum hariba luansum mayak sa laire aduna sil hariba mapung mayak sine atap hariba ko atap hariba saitab mayak sine ko luansum hariba luansum mayak sine ahum japun jala kanda sak la eba natra sil atap ko luansum khoi sak sai dana ko adu sak to sondu julai ko sil atap ko luansum sak mathangda thau hariba mapung mayak daida tinsile atap hariba saitab mayak tinsile aduga amusu tinsile kai hariba ngau luansum hariba luansum mayak amusu tinsile gandai ko aduga thang la eba thau atap ngau luansum thang sondu julai ko thau atap ngau luansum thang mathangda ko zil hariba mapung mayak daida tinsile atap hariba saitab mayak tinsile aduga amuk tinsile mit luansum hariba luansum mayak tinsile aduga jam zil atap mi luansum jam la eba ko sida julai ko jam zil atap mi luansum jam yantare ko ngangja aduna hayang paikhada mapung mayak ka loinana saitab amasung luansum yauba wahai iu haraga de shi ra ka doiba sa thang jam ko sina ta beladum ko atai mayam leiri ko adu dum noina dum hamning bo hai hapsalo kai su kai de ko ngang sa yantabra adagi amu makha tara ko dang mu yang asiko mapung mayak ta inapka loinana luansum sianaba maku kiduna mapung mayak sidaida atap hariba saitab mayak se masijiga loinana luansum mayak hapakanda karamba khonthok karamba wahi lake haibaduni ko mathata tamgije hanta kijna mapung mayak sidaida inap hariba saitab mayak se hapani inap hariba saitab mayak se hapaga inap hariba saitab mayak se hapani inap hariba saitab mayak se hapaga luansum mayak amuk lakpa matamda karamba khonthok
karamba wahai lakani haibadu amu oigadoiba gantare ko nganja yani mapung maya apamba mapung maya ama staida inap hariba saita mesha hapani inap hariba saita mesha hapaga lonsum maya amuk lakpa matamda karamba khonthok lakani karamba wahai lakani haibadani ko masdaida tamakadojna aduna hayang paikhada question gi mawong duna kamaina hangakadoino haibado sar harakya monataro ko mapung mayakta inapka loinana lonsum yauba wahai ahum iyo mari iyo khara iyo na samaina hangakane aba sigina question je amuka harake ko mapung mayakta inapka loinana lonsum mayak yauba wahai ahum iyo natragana wahai khara iyo wahai dana lakane aba yare ko nganja amuka harake ko mapung mayakta gantare ko mapung mayakta inapka loinana lonsum mayak yauba wahai iyo wahai gana samaina irakadeba yare ko mit tinsinba inap tinsinba tilonsum aduna mit inap tilonsum mit ana lakadeba sajulare ko mit inap tilonsum mit gantare ko ahan bagi mitsina mapung mayak ni saita mayak inap laire adagi lonsum mayak tilonsum laire aduna mit inap tilonsum mit gantare ko sa mit inap tilonsum mit mathangda zil hariba mapung mayak sidaida tinsile inap hariba saita mayak sia tinsile adagi amu palonsum hariba lonsum mayak sia amu tinsile aduga zil inap palonsum zip haidana laeba gantare ko zil tinsinba inap tinsinba palonsum zil inap palonsum zip haidana laeba gantare ko nganja sida julare ko zil inap palonsum zip adagi mathangda sam tinsinba inap tinsinba ngaulonsum sam ko inap ngaulonsum sing lakadeba gantare ko sing sono julare ko sam inap ngaulonsum sing ko sing gantara koina zingar yanjang daga hapa salom daga hapa singdo gantare ko ko harke ko sam tinsinba ina tinsinba ngaulonsum sam ina ngaulonsum sing lare ko nganja gantare ko sam ina ngaulonsum sing gantare ko nganja aduduna munmuna taro amuk sigi question ngi mawong dong harke ko nganja ko mapung mayakta inapka loinana lonsum mayak yauba wahai iyo na haragadina mit inap tilonsum mit zil inap palonsum zil sam inap ngolonsum sing haidana irakane ba kendai ko silash da yauriba larish da piriba jingje masin natraga ju gandaba artha thopa wahai boiragadina noina iningba wahai irapo yai ko ngangja gyan tarani ko aduduna sara taiwe matam jaida ju munmuna taro gyan taba aduga yumda imai ba wahai ju phajab jana tahallo gyan tare ko ngangja aduga ta ingai tamingai matam jaida khangna haina disa ko ko ngangja samaina adum makhasum satharaje aduga hayanoi bap ta daba gyan ta daba yauraga stum google meta nogi singnaba leiba jingdo haibadi bap ta haudaba gyan ta haudaba leiba jingdo adu adum hanga wangang ja ka sukai de ko ngasigi oina tamije khoigi mapung mai yaksidai dana saitap amasung luansum mai yaksijana banaba ahan bagijna pulak oina tamije gyan tare ko mapung mai yaksidai da saitap amasung luansum mai yaksijana bagi gantare ko sida na pula pujan ba aduga swam thangba haibadi page number 35 ta lai bajna mapung maya sida atap hariba saita maya siga lonsum meka shanaba tonga na separate wena lapa aduga mapung maya sida inap amadi ko inap hariba saita maya siga
lonso me kong siya pa stay na siya pare na tonga na lakpani ko gangja pare loisalaji ko gangja thanks